Япэрауэ, мы программэ дахэр къызэзыгъэпэща КАФФЕД адыгэ зэгухьэныгъэм, абы и лэжьакӏуэхэм, мы зэхуэсым кърихьэлӏахэм къэпсэлъэныгъэ зыщӏхэм псоми фӏэхъус сэлам гуапэ фызохыж. Sözlerime başlarken başta programı düzenleyen KAFFED yönetimine, değerli konuşmacılara ve duyarlı katılımcılara selam sevgilerimi sunuyorum. Дэтхэнэ зы лъэпкъри лъэпкъ зыщӏыр, и къэкӏуэныр зыухуэр, а лъэпкъым и тхыдэр, и щэнхабзэр, и тхыбзэр зыхъумэр и бзэраӏэ. Езым и бзэ имыӏэжым, edebiyat, литературэ жыхуэтӏэр иӏэм, щэнхабзэ иӏэнукъым. Ахэр уимыӏэмэ, лъэпкъ дауэ узэрыхъунур? Анэдэлъхубзэмрэ литературэбзэрщ лъэпкъыр къэзыгъэлъагъуэр. Лъэпкъыр литературэ, edebiyat зиӏэ зы цӏыхубэщ. Bir milletin tarihini, kimliğini, kültürünü yani benliğini söz ve yazıyla geleceğe taşıyan dil değil midir? Dil olmadan edebiyat, edebiyat olmadan kültür, kültür olmadan millet olur mu? Zira dil ve edebiyat bir milletin kimliğidir. Millet edebiyatı olan bir toplumdur. Аращи, цӏыхубэхэм дежкӏэ ӏэмал зимыӏэу щытыр, лъэпкъым и псэуэ щытыр бзэращ, анэдэлъхубзэращ. Сэри мы си къэпсэлъэныгъэм деж анэдэлъхубзэмрэ щэнхабзэмрэ цӏыхубэмрэ я зэхущытыкӏэм теухуауэ си гупсысэхэр фэ нывдэзгуэшыну сыхуейщ. Мыбдеж анэдэлъхубзэм и мыхьэнэр дахэу дыдэу къэзыгъэлъагъуэ, сэ къыжысӏэнухьэми и купщӏэр къыжызыӏэу зы усэ сыкъыфхуеджэну сыхуейщ. Усэр зейр Елмэс Ӏэулэдинщ. Си бзэу си адыгэбзэ. Щыӏэщ жаӏэу ди бзэр мыхьэнэншэщ. Щыӏэщ жаӏэу ди бзэр къулейсызщ. Бэзэр ӏуэхукӏэ мыхъум нэгъуэщӏ гуэрхэм я щхьэ уеӏэбыныр къемызэгъщ. Ар жызыӏэм, ахэр зи жьэ къекӏуэм, и анэ быдзышэри ещӏ хьэрэм, зи бзэр нэгъуэщӏыбзэкӏэ зыхъуэжым сыт имыхъуэжу къыхуэнэн? Тхыдэм и къежьэгъуэм ди адыгэр псыхьэлъахуэу губгъэм ирипхъащ. Куэдыр зэрыпсалъэр хьэрыпыбзэщ, нэхъыбэжщ тыркубзэм илъэхъар. Щыӏэщ инджылыбзи француи фӏэкӏа ар зымыщӏи сыхуэзащ, е тыркубзэр и анэдэлъхубзэу зылъытэж адыгэи сепсэлъащ. Сафӏэнакъым ахэм, сегиякъым, сигу ящӏэгъуу я ӏэр скъузыжащ. Хэхэс лъэпкъ зи хэку зыфӏэкӏуэдахэм сынэщхъейуи я щӏыб сиплъэжащ. Сыт ящӏэн абыхэм? Сыт я махуэ? Сытри я пщэдейуэ нэху къекӏын? Гъащӏэ зыфӏэмыхьэм и хъарыпхэм тхыбзэи бзэи сыткӏэ ягу къэкӏын? Тхыбзэр и тепӏэным бзэр мэхуабэ, бзэм зешэщӏ, хуиту зеукъуэдий. Тхыбзэр пэӏэщӏамэ, бзэр мэлӏэжыр, гур бгъэдэмыхьэжу ар мэдийр. Сэ сыхуейкъым лӏэну си бзэр нобэ. Сэ сыхуейкъым лӏэну ар пщэдей. Си бзэ дахэрщ, си гур зыгъэхуабэр, сыпхурехъу къурмэн уэ, си бзэу си дуней. Бзэуэ щыӏэм щхьэщэ яхуэфащэщ. Бзэуэ куэд ищӏэну хэти хуейщ. Ауэ зы бзэщ си гум къыдэубзэр, сыпхурехъу къурмэн уэ, си бзэу си дуней. Ди гуапэщ иужьрей илъэсхэм фӏы и лъэныкъуэкӏэ зыужьыныгъэ къохъухэри. Апхуэдиз гугъуехь зыгъэвами, нобэ тӏэкӏу нэхъыжьхэрами, ди анэдэлъхубзэр мис тӏурылъу зэрыщытыр ар гуфӏэгъуэщ. Ди щӏалэгъуалэр сыт хуэдизу sanal утыку жытӏэми, ди бзэ, ди хабзэ жаӏэри, адыгагъэр яхъумэну, ар яӏыгъыну иужь итщ. Абы хуэдэу гуфӏэгъуэщ ди хэкужьым пыщӏэныгъэ худиӏэхэр нэхъыбэ, нэхъ куу зэрыхъуар. Ауэ, ди жагъуэ зэрыхъущи, хэкужьымкӏэ ди зэпыщӏэныгъэхэр иджыри хьэщӏагъэм щхьэдэмыхауэ щытщ. Ди анэдэлъхубзэм социал и лъэныкъуэкӏэ, щэнхабзэ и лъэныкъуэкӏэ зиужьын папщӏэ нэхъ купщӏэ, нэхъ мыхьэнэ зиӏэ программэхэр хэкужьым и гъусэу къызэдгъэпэщын хуейщ. Хэкужьымрэ дэрэ дызэгурыӏуэу дызэдэлэжьэн хуейщ. Дэ Тыркум щыпсэу адыгэхэр ди хэкужьым нэхъ лъыкӏуэтэныгъэ диӏэу, нэхъ тэмэму пыщӏауэ дызэрыщытынум сэ гугъэмрэ ди нэхъыжьхэм ди лажьэщ. Ди зэпыщӏэныгъэр зэрымыхъур дэ ди нэхъыжьхэм ди лажьэу къыдолъытэр. Нобэ ди ныбжьыщӏэхэр дэ адыгэм ди хэкужьыр, ди лъапсэр къыщӏэдбгынар тэрэзу яжетӏэфакъым, яжетӏэфкъым. Дэ нэхъыжьхэм ар дощӏэж, къыдгуроӏуэ. Нэхъыжьхэм щапщэ, нэхъыщӏэхэм щапхъэ тэмэм дазэрыхуэмыхъуфри. Иджыпсту Тыркум ис адыгэхэр щытыпӏэ гугъум итщ. Илъэс тӏощӏрэ тху, щэщӏ хъуауэ адыгэхэр къалэдэс дыхъуахэщ. Зэгъусэу мыхъуу хэпхъуауэ допсэур. Абы ипкъ иткӏэ ди бзэр, абы щӏыгъуу ди хабзэри нэхъ хуабжьу тӏэщӏохужыр. Ди жагъуэ зэрыхъущи, илъэс тӏощӏым нэмысауэ адыгэбзэ зыӏурылъ диӏэжкъым. И анэдэлъхубзэмкӏэ мыпсалъэ, и анэдэлъхубзэмкӏэ мыгупсысэ цӏыхубэм и культурэр ихъумэжыфыну? Культурэ зимыӏэ зы цӏыхубэр псэуфыну? Дэ иджыпсту ди проблемэ нэхъыщхьэр ди анэдэлъхубзэращ. Ди культурэм дыхуейуэ щытым, дыхэшыпсыхьыжыну дыхумейуэ щытым, япэ щӏыкӏэ ди бзэр зэдгъэщӏэжын, ар тхъумэн, абы зедгъэужьын хуейщ. Усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Кӏыщокъуэ Алим зы щӏыпӏэ и дежым мыпхуэдэу жеӏэ, Meşhur şair ve yazar Kişoqo Alim şöyle der. Шыгъу ӏэщтӏэ ӏэщ, шыгъу ӏэшкӏэ къащти, псычейм хэдзи, тӏэкӏу дэкӏмэ, щыщ умыгъуэтыжу хэкӏуэдэжынущ. Мис апхуэдэу умыщӏэххэу бджы хуэдурэ, тхылъ къыдэбгъэкӏ хуэдурэ бзэр фӏэкӏуэдыжынкӏэ мэхъур. Бзэр цӏыхум фӏэкӏуэдмэ, итӏанэ лъэпкъыжкъым ар. Лъэпкъ жыпӏэу уеджэ хъунукъым абы. Ауэ щхьэ бжыгъэу дунейм тетыну аращ. Ар мащӏэ-мащӏэурэ и культурэр яӏэщӏэкӏыурэ, я бзэр яфӏэкӏуэдурэ мылъэпкъыжу мэхъур. Зи анэдэлъхубзэкӏэ тхэуэ еджэж лъэпкъращ нэхъ убгъуауэ и тхыдэм, и культурэм хуэныкъуэ хъурикӏ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, ди нэхъыжьхэм жаӏэу зэхыдохыр, ди бзэр щыкӏуэдыжакӏэ, кхъыӏэ ди хабзэр дывгъэхъумэ жари. Ар гу къабзэкӏэ жиӏэу аращ абы дауи, ауэ мис апхуэдэ гупсысэкӏэ хьэлэмэтхэри диӏэщ. Бзэр тебзэу щытым, хабзэр абы и щӏэбзэщ. Уи анэдэлъхубзэр пӏурылъымэщ хабзэми ущыхуеинур, ущыхуэныкъуэнур. Адыгэбзэращ цӏыхухэр зэпэгъунэгъу зыщӏыр. Анэдэлъхубзэращ цӏыхухэр зэпэгъунэгъу зыщӏыр. Ахэр зы гупсысэ дахэм къытезыгъэхьэри, лъэпкъ зыщӏри, зэкъуэту зэгъусэ зыщӏри. Бзэр лъэпкъым и псэщ, и гупсысэкӏэщ. Бзэншэ лъэпкъыр псэншэщ. Уи пщӏыхьэпӏэр уи анэдэлъхубзэкӏэ умылъагъуу щытым, ущыгупсысэкӏэ хамэбзэкӏэ угупсысэу щытым, уи къэкӏуэжынур, уи къэкӏуэныр, уи кӏуэдыжыгъуэр къэсауэ аращ, улъэпкъыжкъым итӏанэ. Аращи, адыгэбзэр лъэпкъым и дежкӏэ дэтхэнэ зыри къызэщӏэзыубыдэ зы къарущ. Дэ адыгэр лъэпкъыу дыкъэнэжыну дыхуейуэ щытмэ, глобализм жаӏэ, хамэ лъэпкъхэм хэкӏуэдэжыну, дыхэшыпсыхьыжыну дыхумейуэ щытым, нобэ ди къарур зэхэтлъхьэу ди щӏэблэм ди адыгэбзэр зэредгъэщӏэжын, зэредгъэщӏэнум иужь дитын хуейщ. А зыращ мы ӏуэхум хэкӏыпӏэу диӏэр. Къыдалъхуа бзэр сабийм ӏурылъынымкӏэ Псом нэхърэ нэхъ жэуаплыр адэ-анэращ. Дунейм къызэрытехьэрэ зэхих бзэр а цӏыкӏум зэи щыгъупщэнукъым. Ар зыщыдгъэгъупщэн хуейкъым. Иджыри зэ къытезгъэзэжынси, докӏуэдыж жытӏэу сыт хуэдизу дыгузавэми, абы дигъэгумэщӏми, иджыри диӏэщ и бзэм хущӏэкъу, ар ихъумэжыну абы хуэлажьэ щӏалэгъуалэхэр. Ар ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Тхьэм апхуэдэ ныбжьыщӏэхэр нэхъыбэ ищӏ. Тхьэм икӏэщӏыпӏэкӏэ ахэр, ахэм я бжыгъэр хигъахъуэ. Дэ ди гуащӏэр хэтлъхьэу ди анэдэлъхубзэр щӏэблэм яӏурытлъхьэн къудейуэ къэдгъэхъун хуейщ. Мы дуней дахэм ахэр я бзэкӏэ усэхэр, театрхэр, уэрэдхэр, адыгэ шыпсэхэр, ди псалъэжьхэр, жыӏэгъуэхэр, къуажыхьхэр, хъуэрыбзэхэр зэхахыу, ящӏэу къыдэкӏуэтейуэ щытмэ, дыхуэлэжьэн хуейщ. Сыадыгэщ жызыӏэ дэтхэнэ зыми ар и къалэну щытын хуейщ. Апхуэдэу дыщымытым, лъабжьэ дахэ зиӏэ ди культурэр, ди бзэ дахэр, ди щӏэныгъэншагъэм, ди емыгугъуныгъэм игъэкӏуэдыжынущ. Лъэпкъри зэ иджыри зэ къыхэзгъэщыну сыхуейщи, зи анэдэлъхубзэр зыфӏэкӏуэда лъэпкъым псори фӏэкӏуэдауэ аращ. Нобэ мис ахэм и мыхьэнэр къыдгурыӏуэну дыщыщытын зэманщ. Пэжщ, адыгэбзэр нобэ дэкъузауэ щытщ. Абы ирипсалъэхэри махуэ къэс нэхъ мащӏэ мэхъур. Пэжщ, адыгэбзэр кӏуэдыжыну, кӏуэдыжыну щыт бзэхэми хабжэр. Сыт нтӏэ абы и ӏэмалыр? Псом нэхъапэ бзэр гъэлэжьэн хуейщ, абы утыку игъуэтын хуейщ. Ауэ дауэ? Уэрамым адыгэбзэ щызэхыумыхым, еджапӏэм адыгэбзэ щымыӏэм, телевизионым адыгэбзэ имытым, дауэ? Шэч хэмылъу ди ӏуэхур гугъущ. Арауэ щытым, абы и хэкӏыпӏэщ адыгэбзэр зыщылэжьэну утыку къэдгъэхъун, ар зэдгъэпэщынущ. Tamam, Çerkezce çok zor günler yaşıyor. Tamam, ana dilini konuşanların sayısı gittikçe azalıyor. Tamam, Çerkezce yok olma tehlikesi yaşayan diller arasında. Peki çözüm nedir? Her şeyden önce dil uygulama alanı ortamı ister. Daha açıkçası sokakta Çerkezce yoksa, okulda Çerkezce yoksa, televizyonda Çerkezce yoksa işimiz çok zor demektir. O halde çözüm dilin kullanılacağı ortam oluşturmakla mümkün olacaktır. Япэрауэ, ди анэдэлъхубзэр фӏыуэ едгъэлъагъун хуейщ. Етӏуанэрауэ, а бзэр едгъэщӏэн хуейщ. А псор къэдгъэхъун щхьэкӏэ къэралым и дэӏэпыкъуныгъэм ину дыхуэныкъуэщ. Bu imkanlar devlet desteği olmadan çok zor oluşacak imkanlar. Унагъуэр псом нэхъыщхьэщи, ахэм ӏуэхугъэр къагурыӏуэу абы елэжьу щытын хуейщ. Итӏанэ телевизион, креш жыхуэтӏэхэр, сабий хадэ, театро, синема. Мы псор цӏыхухэм дэ адыгэ бэдаущым къэдгъэхъун хуей ӏуэхугъэщ. Сэ согугъэ ди щӏалэгъуалэр лъэпкъ гупсысэ яӏэу къыдэкӏуэтеину, ахэм гукъыдэж яӏэу ди къэкӏуэным хущӏэкъурэ ахэр тезыгъэгушхуэн ягъуэтыну, ди бзэ дахэр, ди къэкӏуэнур ди щӏэблэм къыхуагъэнэну игъащӏэкӏэ псэуну. Псоми пщӏэ фхузощӏ, Тхьэр арэзы фхухъу.